UNgqongqoshe wezokuthutha uFikile Mbalula uthi siphelile isikhathi sezithembiso ezingafezekiswa zokulungisa noma ke ukwakha imigwaqo endaweni ezisemakhaya. uMbalula ubekhuluma emngcwabeni wabantu abangamashumi amabili nesithupha abashona engozini yebhase eCentane eEastern Cape. Ebiyinkonzo ebonakalise ukuba abaninzi basaqheleke emphefumulweni. Oku kanye xa intsapho zizama ukufumana ukuxola. Abo bashiyeke ngemva bafuna kukhawuleziswe ukuziswa kwenkonzo. Imbi kakhulu yona indlela. Nangoku ifane yagruzula buya qaphela ixesha uhambayo isembi igruzulwe nje kuba bekusiziwa ke kodwa ke indlela zethu zona zimbi kakhulu mazingahoywa nje makufakwe itha kunzima sekugula umuntu kufuneka ehambe lapha esibhedlela. Umphathiso wesebe zothutho uthi ukulungele oku. We don't have to make exaggerated promises, but there is something that we need to do. And already I'm happy that the province have already begun to attend to some of the challenges in terms of rural development. We're simply going to add on that. Isicwangciso sethu ukuba siqale ngendlela ezisisa kwi-clinics nezibhedlela, izikolo nasezidolophini. Nyaka nonyaka ke sakha indlela apha ephondweni njengobona ziba khona ke challenges. Ingxelo etandalazisa ukuba kwenzekeni ukuze kwehlela ngozi izokhutshwa kule veki izayo. Ndingengafuna nweendaba ze-SABC kwilali yaseCebe kuCentane.